Widak tidak i ɣ-d-isellen, azul merra fell-awen ɣer umaṭṭaf n Ǧira Radio, ar tedwilt n wawal n wass-a i d-ittasen tikkelt kul snat n ssmanat. Tadwilt n wass-a ad d-nemmeslay ɣef usnerni aɣelnaw di tmurt n Leqbayel. Ihi, ass-agi-nni ad nesṭerḥeb s Mass Muḥend Ameqqran Ɛebdelli, d yiwen umusnaw di tdamsa, u d aconsultant deg waṭas n yeḥricen n développement local. Mass Muḥend Ameqqran Ɛebdelli, azul fell-ak. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef uɛaruḍ-agi-nni. S lferḥ ameqqran ara wen-d-fkeɣ kra n wawalen, ayen yeɛnan ayen i textarem ass-agi-nni ad nehder fell-as, le développement local deg tmurt n Leqbayel. Ncallah timusniwin ara d-nfek d awal, ncallah, ara ɣ-yawin ad nessijhed lemɛawna, wa ad ilint timusniwin i inefɛen widak i ɣ-d-isellen. U ncallah d tamezwarut, mačči d taneggarut, ara nemlil ncallah ɣef tmeslayin-agi-nni. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik imi d-tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Ihi asteqsi amezwaru, d acu i d anamek n userni aɣelnaw? Akken i d-nniɣ akken-ik, awal n wass-agi ad nehder ɣef le développement local deg tmurt n Leqbayel. Lukan ad d-nas ad nehder d acu-t le développement local-agi-nni, ad naf belli d asijhed lemɛawna ayen yeɛnan icudden ar waṭas n temsal. Tamsalt i iqerben akkit bac ad tt-nefhem, tella temsalt ad d-tiniḍ lerẓaq, donc ayen le côté économique. Smi ara d-tiniḍ lerẓaq, mačči ur neɛni ara kan, akken qqaren akken-ik, le secteur économique amaẓay neɣ ameqqran. Neɛna akkit, isem-is, d ttawilat, neɣ d lecɣal, neɣ d lḥirfat, neɣ d ixeddimen, neɣ d les projets i yeɛnan akkit, i yeṭṭfen akkit ar lerẓaq. Deg l'usine ara d-nehder, deg la production des richesses, par exemple, alamma d lḥirfat timecṭaḥ. Diɣen i k-yeqqen ar wannect-agi-nni, ayen yeɛnan tidukliwin i yellan deg umkan, neɣ ayen ara d-nini, par exemple, le côté social. Bien sûr, ad d-nini ɣef le social-agi-nni, aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-s. Asmi ara d-nini ɣef tdukli, mačči d tadukli yeɛnan kan lweqt i tella, par exemple, ilaq ad tili, axaṭer tagnit-nni tessawal-d i tdukli. Tadukli-agi, asmi ara d-nini lḥaǧa n développement local, teddukel, tella en permanence, tdum. Voilà, après, sin-agi-nni, snat-agi-nni lecɣal, aṭas i yeqqnen diɣen ɣur-sen. Diɣen am le volet ayen yeɛnan lpolitik, ayen yeɛnan daɣen la culture, ayen yeɛnan daɣen l'innovation, annect-agi akk qqnen akkit bac aɣ-awin ad nehder ɣef le développement local. Donc, ma nezmer ass-agi ad nehder ɣef le développement local, c'est akken qqaren akken-ik, c'est un tout. Aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa zdaxel-is, mi cuddent beaucoup plus ar umdan, ar temɛict-nsen, ar tdukliwin-nsen, amek am ttawilat-nsen, ad texdem-nsen ayen yeɛnan amek i xeddmen lerẓaq, amek i d-snunfuyen, amek i tetteddu tedrimt deg umkan-nni, d acu i d, akken i qqaren akken i d ttawilat neɣ d lḥerǧ yellan s yis i xedmen neɣ i ssexdamen bac ad xedmen, isem-is, ttawin tadrimt neɣ ixeddim. Donc, annect-agi akkit yeqqen ar wayen i mu nessawal tura le développement local. Si lǧiha nniḍen daɣen, mebla ma nettu belli le développement local-agi-nni, ula ma yeɛna lǧiha kan, zdaxel n tmurt neɣ s lǧiha s tmurt, par exemple, tura ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef tmurt n Leqbayel, lumeɛna yeqqen diɣen kra lḥaǧa nniḍen i mu nessawal le développement durable. Yeɛni le développement, ayen ara nexdem deg ṣṣeḥ, neɣ ayen ara nexdem sur le terrain, ilaq ad idum. Ilaq ad idum, u ilaq ara daɣen ad yerhen, isem-is, leḥquq n wigad nniḍen, lǧil i d-iteddun, par exemple, ɣef waman. Ayen yeɛnan, par exemple, les ressources naturelles, aman, neɣ ad d-nini tizegzewt, neɣ ad d-nini l'environnement, neɣ ad d-nini lerẓaq, par exemple, d ayen ara ten-yawin ad xedmen une innovation, par exemple, deg le secteur économique. Voilà. Asteqsi-nneɣ wis sin, yeɛni d ayen talɣiwin timezwura i unadi s tidet n usnerni aɣelnaw deg temnaḍt n Leqbayel. Bac ad nehder ɣef le développement local tura, ilaq ad d-nini akken-ik, ilaq-as les conditions, ilaq-as ccuruṭ ad ilin, bac ad d-nini belli ad yili le développement local. Ulamma développement local ass-agi-nni deg ddunit akk ccuruṭ-ines banent, mi llan kra n ccuruṭ yeɛnan tamurt n Leqbayel, ad d-nas ad nuɣal ad nehder fell-asent, mi ass-agi-ni, ccerṭ akk tameqqran, c'est que ad tili tdukli, ad yili lecwar, ayen imu nessawal tura s tefransist la concertation. Concertation, par exemple, d tadukli-nni, d tacemlit-nni ara ijemɛen akk widak akk i izemren ad d-fken tamusni, ad d-fken lǧehd, neɣ ad d-fken ttawilat yeɛnan le développement local deg umkan-nni. Nezmer ad d-nader tura la collectivité locale tiɣiwanin, neɣ les départements, lwilaya, neɣ akkit. Nezmer ad d-nini daɣen widak i d-yettaken tamusni am les centres de formation, neɣ lakulat, neɣ les universités, neɣ les centres de recherche-agi-ni. Diɣen ad d-nernu ayen yeɛnan, isem-is, tidukliwin neɣ la société d acu ara k-d-yefk à travers, par exemple, ayen ad d-nini les associations, tidukliwin, les comités, les syndicats, les coopératives, akk ayen icudden ar, isem-is, ar la société. Donc, lḥaǧa tamezwarut, donc, amek ara tili tdukli-agi-ni, bac ad nexdem ayen ad nehder ass-agi-ni f le développement local. Ilaq ad tili tdukli, tadukli-nni yettili lecwar, lecwar-nni ad yili urafeq-agi-ni, ad yili d acu ara yilin après lecwar-nni. Donc, souvent, akken qqaren akken, tajmaɛt, asmi ara temlil, tettak-d lewṣiyat. Lewṣiyat-nni ilaq ad ixdem yiwen fell-asent, anwa ara ixedmen fell-asent, mačči d yiwet n lǧiha kan. Mačči d taɣiwant ara ixedmen, neɣ d l'association kan, neɣ d l'université kan, mais d tadukli-nsen akkit ara ixedmen ɣef lewṣiyat-nni d-iffɣen deg inejmuɛen-agi neɣ deg lecwar i yellan gar widak akk i d-idexlen akkagi-ni iman-nsen deg temsalt yeɛnan le développement local. Asteqsi nniḍen, d acu-ten yisentalen n usnerni amatu n tidet? Amek i nezmer ad d-nessuqqel s tidet deg wakal, yeɛni asnerni aɣelnaw? Le développement local deg tmurt n Leqbayel. Tmurt n Leqbayel, malgré akken i d-nniɣ, tesɛa akkagi kra i tt-imeyyzen ɣef tmukan nniḍen deg ddunit. Lukan ad d-nefk akkagi tura anṭil ɣef wayen yeɛnan la Catalogne, par exemple, neɣ kan yeɛni, par exemple, deg l'Italie, neɣ nẓer, isem-is, deg Tunes, neɣ deg Lmerruk, yeɛni, tella les particularités, yella lḥaǧa i tt-imeyyzen. Akken mkul amkan, mkul tamnaḍt daɣen, yella d acu i tt-imeyyzen. Donc, asmi ara d-tiniḍ ɣef le développement local, ilaq ad trefdeḍ tineqqiḍin-agi i imeyyzen, neɣ ayen imeyyzen amkan-agi-ni, bac ad txedmeḍ fell-as. Ass-agi tamurt n Leqbayel, lukan ad nerfed deg umezruy-is d acu i tesɛedda. Donc, yellan, ass-agi, asmi ara d-ihder yiwen ɣef le développement local, ilaq ad yuɣal ar deffir. D acu i ilaqen ad nexdem, i wacu ara nexdem akken, d acu i ɣ-yeǧǧan ad nexdem akken-ik. Ɛla xaṭer tura, lukan ad nehder ɣef le développement local daɣen-ik, dagini ar ɣur-neɣ, aṭas n leḥwayeǧ i yetḥekmen deg-s. Lḥaǧa tamezwarut, lukan ad nuɣal deg sya ar zdat tura, nekk awah Rebbi tura, ma yella ttxemmam ɣef le développement local, ilaq, akken i qqaren akken-ik, winna i yellan ɣef uqerruy n tɣiwant, neɣ lwali, neɣ deg l'université, neɣ deg le secteur économique, neɣ deg les associations, ad ẓren belli même les propositions-nni tteffɣent-d deg wayen, deg les événements i iɛeddan ɣef tmurt. Par exemple, lukan ad hedreɣ kan akka deg les événements iɛeddan kan akka tura, llan, zemreɣ ad k-d-iniɣ tlata les événements, akken i qqaren akken majeurs neɣ meqqrit, mliḥ mliḥ, i izemren ad welhen ttexmam-nneɣ ɣef wayen yeɛnan le développement local. Lḥaǧa tafsut taberkant, xaṭer c'est un mouvement social s wazal-is, s lqedr-is diɣen-ik. Tamsalt tis snat, ilaq ad nader diɣen-ik, akken i qqaren akken-ik, lkuruna. Corona, c'est une crise diɣen-ik, aṭas i d-tewwi lmaḍerra, mi diɣen-ik ilaq ad s-iṭal yiwen diɣen-ik, aṭas i d-tewwi diɣen-ik, tesɛa lfayda lukan ad ixemmem yiwen ar daxel. D acu d lfayda i d-tettawi une crise? Tis tlata diɣen-ik, ayen yeɛnan akk les incendies, timerɣiwin-agi akk i yellan deg tmurt n Leqbayel. Donc, tlata n les crises-agi majeures i yellan kan, ɣas melmi, i ilaq ad xemmen i imeyyzen déjà tamurt n Leqbayel, u i ilaq diɣen-ik ad tent-ṭṭfen akken ilaq deg ttexmam n bnadem, bac ad fken ayen, isem-is, tamuɣli ɣef le développement local. Lḥaǧa nniḍen diɣen-ik, ilaq, hedreɣ-d ɣef les crises, mi diɣen-ik hedreɣ-d ɣef wayen imeyyzen, isem-is, lǧiha-yagi n Lezzayer, c'est que ilaq ad tili les structures n as-nerr azal am tejmaɛt. Tajmaɛt diɣen-ik, amek i zedɣen medden, amek i d acu i ttxemmimen medden. Le phénomène diɣen-ik n l'immigration tura, am tin n zik, neɣ am isem-is, am tuffɣiwin-agi i yellan normal, neɣ am lḥerga, ilaq ad yili diɣen-ik, xaṭer tesɛa l'impact, ilaq ad tesɛu l'impact-ines s wazal-is deg le développement local. Diɣen-ik, isem-is, leḥwayeǧ-agi-nni i yeɛnan akka daɣen-ik, isem-is, tamurt n Leqbayel, les spécificités-agi daɣen-ik, c'est que akken i qqaren akken-ik, tesɛa une culture, tesɛa, mazal-itt am tmeslayt, mazal-itt teǧhed, mazal-itt tudert, tedder, mazal diɣen-ik widak i ixeddmen fell-as. Donc, aṭas n les atouts i yellan, le développement local ilaq ad yili spécifique à une région. Ass-agi nezmer ad d-nini tura le développement local-agi-nni n tmurt-agi, d win nniḍen deg tmurt nniḍen, ma ilaq ara ad yili kif kif. Xaṭer déjà, mkul amkan, mkul tamnaḍt d acu i tt-imeyyzen. Ass-agi lukan ad nẓer daɣen-ik les facteurs. Les facteurs deg le développement local, deg wayen i nettawi kan deg tmusniwin-nneɣ, deg wayen i neqqar, tamurt n Leqbayel ass-agi-nni, les facteurs deg le développement local llan. Lukan ad ddmeḍ le facteur isem-is, que ce soit historique, géographique, neɣ ad teṭṭfeḍ ass-agi-nni le facteur humain, neɣ ad teṭṭfeḍ par exemple ayen yeɛnan les ressources, neɣ isem-is, tamurt n Leqbayel, llan deg-s, llant les ressources aṭas, Allah ibarek. Au contraire, tesɛa, ilaq ad isteḥfeḍ yiwen fell-asent, xaṭer tagi parmi les missions akked deg le développement, c'est que amek ara tjerrdeḍ diɣen-ik, ad teẓreḍ d acu i tesɛiḍ, u ad teẓreḍ amek ara tḥarbeḍ fell-as. U ad teẓreḍ diɣen-ik amek d netta ara yuɣalen ad imettel. Tzemreḍ ad d-terreḍ tura lǧiha, ad d-terreḍ kan lḥaǧa neɣ ayen i tt-imeyyzen, bnadem ad ixemmem belli aql-ik theddreḍ ɣef tmurt n Leqbayel. Facteur géographique diɣen-ik, le facteur géographique, isem-is, tamurt yewsɛen, anda i llan idurar, anda i llan isaffen, anda i llan waman, yella lebḥer, tella luḍa, d ayen i imeyyzen belli tesɛa un potentiel. Facteur humain, par exemple, ad d-teddreḍ belli llant les spécificités-ines. Ass-agi ad d-teddreḍ tura tamurt n Leqbayel, ad d-teddreḍ, par exemple, llant aṭas les compétences i yellan, llant les universités, llan les centres de formation, ayen yeɛnan tamurt, l'espace rural, llant aṭas n tmusniwin i yellan, malgré akkit aṭas n wuguren i iɛeddan, lumeɛna mazal-it llant. Mazal llant tmusniwin-nni, ama ayen yeɛnan tafellaḥt, ama ayen yeɛnan lḥirfat, ama ayen yeɛnan la culture, isem-is, isefra, la musique, neɣ, isem-is les arts, daɣen-ik, mazal tella, ttidiren, llan, ilaq kan yiwen ad ten-iḥader, ad ten-id-yejmeɛ, akken iqqar akken, ad sen-ixdem une valorisation. Lḥaǧa nniḍen daɣen-ik, les facteurs daɣen-ik i nezmer ad d-nader, nuder-d le facteur géographique, le facteur humain, le facteur, a sidi, le facteur économique daɣen-ik, malgré tout, akken qqaren akken, xaṭer nettɛici deg yiwen le contexte national, mais tamurt n Leqbayel daɣen-ik ad d-nader aṭas i tesɛa, par exemple, tura tamurt n Leqbayel, c'est un pôle de l'agroalimentaire. Agroalimentaire deg tmurt-agi-nni, asmi ara d-teẓreḍ des zones industrielles am Uqbu, neɣ deg Bgayet, neɣ ayen yeɛnan, isem-is, la transformation, neɣ ayen yeɛnan, par exemple, aṭas les unités de production i yellan, aṭas lḥirfat i yellan, aṭas daɣen-ik les opérateurs économiques i iḥemmlen ad d-asen ar dagi-nni ar tmurt n Leqbayel, soit widak-nneɣ neɣ d iberraniyen i yefkan, i yesɛan, yeɛni, tamuɣli igerrzen, malgré akken nenna akken-ik aṭas n wuguren i yellan. Donc, les facteurs llan, le potentiel yella, lumeɛna amek i nezmer ad nerfed en considération akken i ilaq le potentiel-agi d les facteurs-agi-nni, u ad ten-nerr akken i qqaren akken-ik, c'est des facteurs, neɣ akken i qqaren akken-ik, c'est une base bac ad ixdem yiwen un développement local réel, n ṣṣeḥ, deg tmurt n Leqbayel. Isem-is tamsalt i yuxmen akka cwiya tura, ilaq ad s-nerr azal, c'est que nuder-d les conditions, nuder-d les facteurs-agi-nni, neẓra belli tamurt n Leqbayel tesɛa ayen i izemren ad yawi ar le développement local deg tmurt-agi-nni. Lumeɛna, amek i nezmer ass-agi-nni tura ad t-neǧǧ d la réalité, ad iḥuss yiwen s-yes, soit d afellaḥ, soit d le simple citoyen, d imezdaɣen n tmurt-agi n Leqbayel, ad ḥussen belli il y a un réel développement local. Ulama, akken i d-nniɣ akken-ik, tamurt n Leqbayel tesɛa ayen i tt-imeyyzen ɣef tmura nniḍen, ɣef temnaḍin nniḍen deg tmurt n Lezzayer. Ad d-rreɣ, par exemple, am lḥaǧa, la conscience citoyenne, neɣ la conscience politique, neɣ la société civile diɣen-ik, Que ce soit lukan ad nader le nombre d'associations, neɣ diɣen-ik ayen i yellan d iqeddic ixeddmen diɣen-ik tinejmuɛin-agi n tuddar, neɣ tidukliwin-agi-nni, bla ma ur d-ɛad akk neẓra belli aṭas n wuguren i yellan, lumeɛna ass-agi ad d-nini belli xaṭer xedmeɣ timnaḍin nniḍen deg tmurt, tamurt n Leqbayel ass-agi-nni, le côté d-iniɣ social, neɣ le côté société civile, neɣ inat, ufiɣ belli yella ixeddim s wazal-is, yella ixeddim iǧehden mliḥ mliḥ, lukan ad tqarneɣ s temnaḍin nniḍen i yellan deg tmurt, deg hedṛeɣ-d kan ɣef la société civile. Donc après ayen yeɛnan tiɣiwanin, neɣ ayen yeɛnan, akken i qqaren akken ixeddim d l'université, neɣ le centre de formation, ur nezmir ara ad nerwel akken i qqaren akken i la réalité nationale. Donc, lumeɛna, akken i qqaren akken i tagejdit ass-agi-nni pour un développement local, yezmer ad tt-yawi, ad tili deg ifassen n la société civile. Donc, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ tura belli les initiatives i izemren ad ilint ar zdat, tezmer ad tili la société civile d nettat i d aqerruy. D nettat i d aqerruy, mačči akken i qqaren akken i ulama ur tesɛi ara lḥerǧ d les moyens diɣen-ik, lumeɛna, sur akken i qqaren akken mobilisation, neɣ ad tejmeɛ lɛibad, neɣ amek ara dduklen lɛibad autour des initiatives-agi-nni, la société civile tura tezmer ad tessemlil lɛibad, tezmer ad texdem une mobilisation citoyenne, tezmer diɣen-ik ad tɛiwen taɣiwant, ad tɛiwen l'université, ad tɛiwen akk widak, les opérateurs économiques diɣen-ik, zemren ad afen, axaṭer annect-agi mačči d ajdid. Lukan ad teẓreḍ diɣen deg la Catalogne akka i xedmen, bdant les initiatives deg la société civile, umbeɛd ulint ar les institutions diɣen-ik, donc, soit la collectivité, neɣ le parlement catalan, neɣ les opérateurs économiques, akka i d-tebda. Bac ad xedmen, akken i qqaren, ssawḍen ad xedmen, akken i qqaren, tamuɣli-nsen ɣef wayen yeɛnan le développement local. Donc, ilaq ad nẓer d acu i nesɛa, akken i k-d-nniɣ akken-ik, ilaq ad nẓer timusniwin-agi-nni, ur ilaq ara ad tent-issishel yiwen, neɣ ad tent-yeḥqer yiwen. Xaṭer ass-agi-nni, tura ɣas melmi nexdem anejmuɛ deg At Ɛebbas, At Ɛebbas lǧihat deg Ɣil Ɛli, d tudrin akk i yellan dinna, neẓra-d belli aṭas i ɣ-d-iqqaren, tella, isem-is, tella tettwaɣben lǧiha-nni, ulac les moyens, mi neẓra belli le potentiel yella. Mazal timusniwin n zik. L'espace rural i yellan deg l'Espagne neɣ deg isem-is deg Fransa, bdan s wayen i sɛan déjà, bien sûr, dduklen, dduklen akkit, bac ad segmen timusniwin, mkul yiwen amek i tzemreḍ ass-agi-nni, ayen i tesɛiḍ dinna, isem-is sur le territoire-nni kan, tzemreḍ ad t-id-tesbeggneḍ, ad tessufɣeḍ deg-s ixeddim, ad tessufɣeḍ deg-s lḥirfa, ad tessufɣeḍ seg-s sselɛa ara tzenzeḍ, akkit, isem-is widak i yellan intéressés par, isem-is soit les produits de développement vraiment local. Donc, amek i nezmer, yella nniɣ-ak-d, ccwer-agi i ilaq ad yili à travers la société civile. Nekkni neqqar-as toujours nessawal, ulama akken i qqaren akken mazal-aɣ nessawal, autant d'experts deg le développement local, neɣ deg l'accompagnement des projets de développement, ilaq ad tili une concertation, une triade de concertation ara ijemɛen le côté institutionnel, taɣiwant par exemple, neɣ la wilaya. Il faut encourager daɣen sur le plan institutionnel l'intercommunalité. Les communes gar-asen, ilaq ass-agi-nni ad xemmen amek ara sijehden ixeddim-nsen gar-asen. Xaṭer ixeddim tura, mačči d les moyens d adrim kan i yesteḥq. Même d lmufahama, xaṭer s cwiṭ n les moyens tzemreḍ ass-agi-nni ad txedmeḍ aṭas n leḥwayeǧ i yellan gerrzent sur le terrain. La protection de l'environnement, la sensibilisation, la mobilisation daɣen, leḥwayeǧ-agi akkit zemrent les communes gar-asent, même les départements, les wilayat gar-asent, ad sijehden tilufa. Umbeɛd, deg tella lḥaǧa nniḍen, nekkni daɣen s tmurt n Leqbayel, ur ntettu ara belli nesɛa une diaspora meqqret mliḥ teǧhed, nesɛa daɣen widak i yeffɣen, ad ten-iḥrez Rebbi, atnad un peu partout deg le monde, ilaq ara yiwen diɣen-ik, ilaq ad nessiweḍ ad nexdem jmiɛ bac ad nekkes tinna, nekkini ffɣeɣ, awi-d kan, qqaren akken-ik, ad henniɣ aqerruy-iw, ad afeɣ iman-iw, ad, isem-is, ad assuriɣ akken qqaren akken l'avenir i nekki d warraw-iw, xlaṣ, xaṭi. Xaṭer ass-agi tura, deg le monde akkit, a sidi, neẓra-tt à travers l'exemple kan, a sidi, cwiṭ-nni les Arméniens i yellan deg Fransa, atna dduklen, xedmen-d une association, ttɛawanen tamurt-nsen, alors que nekkni deg Fransa, les immigrés, Allah ibarek, atna on compte tura ɛeddan, c'est pas des, ur sɛiɣ ara le chiffre exact, mais aql-it nitni d amelyun neɣ sin neɣ kter, nehder-d kan ɣef tmurt n Leqbayel. Donc, aṭas une solidarité, ilaq ad tili tdum. Mačči d la solidarité-nni, ur d-qsideɣ ara la solidarité-nni xdem lxir deg lmumu-nni les crises. Ilaq ad tili, akken i qqaren akken i tdum, elle est permanente. La solidarité, c'est que ad teẓreḍ d acu i ixuṣṣen deg tmurt, amek i tzemreḍ ad tɛawneḍ. Mkul yiwen s wacu i yezmer ad iɛiwen. Tella tedrimt, tella tmusni, llant les relations diɣen-ik. Seǧhed lemɛawna-agi-nni yesteḥq timusniwin. Semrasen nekkini les opérateurs aṭas, ssneɣ, sɛiɣ une diaspora tameqqrant i izemren ad d-tawi les opérateurs dihin akkin ar dagini, neɣ ssneɣ les universités aṭas izemren ad d-awin timusniwin-nsen ar dagini, neɣ widak i izemren ad d-fken tadrimt, en permanence, lḥaǧa idumen, mačči lḥaǧa ad d-tiniḍ kan axaṭer tella lkuruna neɣ llan les incendies. Voilà, donc, annect-agi-nni, isem-is, d tadukli-agi-nni, nekkini, à mon avis, nxeddem acḥal tayagi tura fell-as, la société civile, même avant, ayen i mu ssawalen, isem-is, nekkini lḥirak neɣ c'est le mouvement populaire danik, tezmer, c'est la société civile, tesɛa tagnit tura, tezmer ad tesseǧhed lemɛawna, f yeɛnan le développement local deg tmurt n Leqbayel. Yeɛni ma nwala ɣef wayen i yettwaxedmen iseggasen-agi ineggura, d acu tenniḍ ɣef ccɣel i yettwaxedmen ar ass-a n wussan i usnerni usenfar aɣelnaw, d wacu-ten isentalen i d-yettaken? Asmi ara yi-d-testeqsiḍ sur le travail fait pour promouvoir le développement local, ayen yellan déjà yettwaxdam, neɣ f ixeddim déjà yellan, bac ad nesseǧhed lemɛawna f yeɛnan le développement local. Ilaq ad nẓer belli kan yettwaxdamen ass-agi deg tmurt n Leqbayel, mačči d ayen i yellan, ad d-tiniḍ d ayen i yellan au niveau national, akken i qqaren akken. Ulac lḥaǧa, ɛla ḥsab tmuɣli-inu, i ixulfen le développement local deg tmura nniḍen, axaṭer nxeddem sur un plan, akken i qqaren akken, national. Donc, annect-agi-nni, ula ma tella d yiwet tmuɣli, mais akken i qqaren akken, deg lḥaǧa i yeɛnan la gouvernance, neɣ amek i ara tesseǧhdeḍ lemɛawna, neɣ tamuɣli yeɛnan leḥkem deg lǧihat, neɣ deg temnaḍt, ilaq ad s-nefk daɣen ad nexdem ɛla ḥsab ayen i imeyyzen mkul tamnaḍt. Ur nezmir ara ass-agi-nni ad nexdem akkit sur un plan national. Ur nezmir ara ad nexdem kul yiwen kif kif. Ur nezmir ara ad tili kif kif. Ɛla xaṭer iwacu mkul yiwen s umezruy-is, mkul lǧiha tesɛa amezruy diɣen-ik, mkul lǧiha tesɛa d acu i tt-imeyyzen ɣef lǧihat nniḍen. Donc, ilaq ad nexdem ɣef annect-agi-nni. Ma nehder-d ɣef le développement local, par exemple, au niveau national, diɣen-ik vraiment sur le développement local, vraiment au sens propre du mot. Ass-agi-nni tura, isem-is, d acu i yettwaxdamen, nekk, à mon avis, ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ belli d ayen neẓra akkit, uguren-nni mazal ttkemmilen. U surtout, surtout, asmi ara nekk ad ak-d-hedreɣ kan ɣef wayen yeɛnan amek i nesselḥaw les crises deg tmurt n Leqbayel. Nẓerr-it sur le terrain, mačči d lḥaǧa i d-yewwin, akken qqaren akken, akken lɣaci ssaramen, ar wayen yebɣan ad ẓren. Tura, lukan ad teẓreḍ, ama ad d-nini lbenyan, l'aménagement du territoire, amek i nbennu, amek i nessizdig timdinin-nneɣ, est-ce que nesɛa tamdint ass-agi, d acu d la notion, par exemple, taddart ar ɣur-neɣ, d acu d le rôle i yezmer ad texdem la collectivité, neɣ les services techniques, neɣ l'association, neɣ l'université, bac diɣen-ik ad nḥader, akken qqaren akken-ik, le patrimoine architectural i yellan deg taddart n Leqbayel. Ass-agi tuddar n Leqbayel ulac. Lukan ad d-terreḍ ad k-d-iniɣ taddart d acu-tt, c'est une agglomération. Ɣef wayagi ad ak-d-iniɣ ur s-nefki wara azal. Asmi ara d-tiniḍ tura kif kif i nbennu akkit. D lmuḥal ad nili akkagini, d lmuḥal, ur ilaq ara ad naf, isem-is, chaque région tesɛa une identité-ines, à travers isem-is la culture, à travers timussniwin, à travers daɣen-ik lebni amek i bennun, tamuɣli-nsen diɣen-ik, amek i ttemɛamalen d l'environnement. Amek i yezmer umdan-nni, ass-agi, amek i iɛac, yessaweḍ uqbayli, iɛac deg idurar, a sidi, ass-agi, amek i yebna, ur nezmir ara ass-agi-nni ad nerr, akken qqaren akken-ik, ad nerr tamurt n Leqbayel neɣ idurar, une sorte, akken qqaren akken-ik, les champignons, neẓra-d lebni-nni deg Wad Ɣir, par exemple, neɣ ad d-nini deg Bgayet, neɣ ad d-nini daɣen deg Tizi Uzzu, d annect-agi-nni ur d-yewwi ara lukan ad nehder ɣef le développement local. ur nerfid ara akken i qqaren akken-ik ayen i ɣ-imeyyzen. Nekkni bac ad nexdem fell-as. Sma ara nẓer hedreɣ-ak tura ɣef lebni neɣ ɣef l'aménagement, hedreɣ-ak daɣen les ressources amek i nettemɛamal yid-sent, sma ara nẓer tura amek i nxeddem diɣen-ik daxel leɣwabi-nneɣ, ilaq ad nẓer, Allah ibarek, nekkni tamurt n Leqbayel, nesɛa vraiment, asmi-s, nesɛa le parc de Djurdjura, nesɛa le parc n Guraya, nesɛa Baburt a Baburt diɣen-ik, nesɛa vraiment un espace i yeɛnan leɣwabi meqqer mliḥ mliḥ, donc ilaq ad t-iḥader yiwen, yesɛa l'histoire-ines, yesɛa azal-is, yekcem deg umezruy, yerna akken i qqaren akken-ik, aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-s. Ass-agi deg wussan lukan ad nxemmem, nufa-t belli kif kif ad teẓreḍ lebni i yellan dinna, tura c'est malheureux daɣen-ik lukan ad d-yini yiwen atna d les hôtels zdaxel leɣwabi, ẓriḍ les hôtels d acu ara d-awin, c'est les déchets, c'est la consommation des déchets diɣen-ik, les déchets ẓriḍ d acu i xeddmen i l'environnement, à part ad nehder ɣef les incendies, mais diɣen-ik aṭas leḥwayeǧ n diri i nuqem, i d-nettaf belli sɛan un impact négatif meqqer mliḥ fell-asent. Donc, lukan ad nuɣal daɣen-ik ɣef yeɛnan ayen imeyyzen daɣen-ik ɣef le développement local, ur yezmir ara ad yili akken i qqaren akken-ik kif kif-it akkit, tamurt n Leqbayel daɣen-ik nehder-d ɣef les ressources, tamurt daɣen-ik n Leqbayel, nniɣ-d diɣen-ik, en matière, par exemple, de développement, xaṭer nekkni nesɛa un potentiel i yeɛnan daɣen-ik le tourisme meqqer mliḥ mliḥ. Mais ass-agi lukan ad truḥeḍ ar Bgayet, surtout, neɣ lukan ad truḥeḍ ar winat ar Tizi Uzzu, ad tafeḍ vraiment c'est une catastrophe en matière, akken qqaren akken-ik l'aménagement, en matière daɣen-ik de l'accueil, neɣ en matière de la gestion. Ad tafeḍ, mebla ma nehder beaucoup plus nekkni ɣef l'environnement. Ayen i ɣ-iceɣben mliḥ mliḥ, c'est l'environnement. Ayen i ɣ-iceɣben mliḥ mliḥ, c'est que nxeddem le tourisme, ur s-nufi ara amek, ur neẓri ara d acu i d tamuɣli-agi deg win akka. Ce n'est pas le tourisme de masse. Mačči d ayen i tettafeḍ, par exemple, deg Tunes i yellan ar ɣur-neɣ. Et en même temps, mačči d ayen, le minimum ulac-it, c'est que atan le secteur-agi important, le secteur i izemren ad d-yawi ixeddim, ad d-yawi tadrimt tameqqrant i lǧihat-agi-nni, nufa-t belli mačči akken i ilaq ad yelḥu. Cctagi, asmi ara tafeḍ les associations, par exemple, ur sent-teɛǧib ara lḥal, qqaren-d akka ata wayen i yeḍran deg l'environnement, l'université, akken i qqaren akken i tɣab, neǧǧa annar, akken i qqaren akken i wid i sɛu kan tadrimt, ruḥ ad txedmeḍ. Ulac anejmuɛ, ulac lmufahama, ulac, annect-agi ur yezmir ara ad yili diɣen-ik. Ad k-d-rnuɣ daɣen-ik un facteur daɣen-ik, deg tmurt n Leqbayel, nesɛa une diaspora, udreɣ-d tura, tella deg Fransa, neɣ deg l'Europe, neɣ deg les Amériques, neɣ, a sidi, kun amezruy-nneɣ daɣen-ik, akken i qqaren akken-ik, Leqbayel-nneɣ, lejdud-nneɣ, wwḍen akk i timnaḍin n ddunit. Ass-agi-nni, lukan ad d-nini d acu d les relations i tesɛa, par exemple, tmurt n Leqbayel, neɣ à travers les associations, les collectivités, neɣ les universités, deg wayen yellan deg les associations i yellan, par exemple, deg la Nouvelle-Calédonie, axaṭer nesɛa les déportés-nneɣ dinna, ula d nekkni diɣen-ik. Axaṭer le développement tura icudd ar les réseaux. Isem-is, akken i qqaren akken-ik, ad txemmeḍ. Agir, isem-is penser global et agir local. Agir local. Donc, d acu i tesɛiḍ keččini? Le potentiel-inek akkit, le facteur humain-inek akkit, tazmert i tesɛiḍ, timusniwin, tewweḍ akk ar ddunit. Mi ur nessaweḍ ara amek ara nejmeɛ timusniwin-agi-nni bac ad nexdem tamurt-nneɣ. Donc, ɣef wayagi-nni, llant les spécificités-agi-nni. Donc, asmi ara win ara yekkren am ddula-agi neɣ Lezzayer, neɣ lḥukuma-nneɣ, neɣ ayen bac ad tekker ad texdem le développement local, le développement local ur ilaq ara ad yili, gal, par exemple, standard, neɣ ad yili kif kif. Ilaq mkul lǧiha ad s-fken aḥric-is ɛla ḥsab ayen i imeyyzen lǧiha ɣef wayeḍ. D acu ara iɛiwnen le gouvernement neɣ lḥukuma-nneɣ ad tesɛu tamuɣli-agi? C'est d ixeddim i txeddem la société civile, ixeddem i txeddem l'université, ixeddem i yellan, yeɛni, ixeddmen, isem-is widak yettabaɛen timsalt-agi neɣ yettrafaqen lecɣal-agi akkit. Ilaq ad yili ccwar, ilaq xaṭer ccwar yettak-d l'information, l'information akken i qqaren akken, c'est comme, am akken ad d-tiniḍ, ma yella le développement local-agi, c'est une locomotive, le charbon-ines, c'est l'information ara d-awiɣ sur le terrain. Ass-agi-nni, ma ur nessaweḍ ara nefhem la réalité-nneɣ, neɣ le terrain, isem-is imezdaɣ-nneɣ, d ayen mkul anebdu, par exemple, leɛwam iɛeddan, leɛwam-agi n tura, aten-ad nexneq cwiṭaḥ, qfal iberdan, lixṣaṣ deg waṭas danik, lixṣaṣ deg waman, n trisiti, lixṣaṣ danik, leḥwayeǧ-agi-nni danik, lerẓaq diɣen-ik, ama yeɛnan ad d-tiniḍ aɣrum neɣ ayefki neɣ lḥaǧa nniḍen, c'est que ass-a ulac win i sen-islan asmi xeddmen, asmi xeddmen les projets-agi-nni de développement. Donc, ilaq widak i yellan deg lbirwat neɣ deg lidarat ad ffɣen sur le terrain, mais uqbel ad ffɣen sur le terrain, ilaq ad ilin formés, ilaq ad sɛun timusniwin ilaqen, amek ara d-leqḍen, amek ara steqsin ifellaḥen, imezdaɣ diɣen-ik, bac ur tettili wara, ayen umi neqqar, la frustration-nni, ur tettili wara, akken i qqaren akken-ik, ass-agi imezdaɣ ur ḥmilen ara l'administration, ad d-razen l'administration ad ɛyun, neɣ ad d-razen l'autorité, ur sen-yettɛǧab ara lḥal. C'est que un diagnostic territorial yebna ɣef leḥwayeǧ-agi-nni, yebna ɣef la proximité, yebna ɣef temliliyin, yebna ɣef le dialogue, yebna ɣef temsal i d-nettawi asmi ara nejmeɛ, yebna ɣef ccwer diɣen-ik. Donc, acu ara k-d-iniɣ, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ belli yella, ur bɣiɣ ara ad iliɣ pessimiste, lameɛna ayen i yellan tura, pour promouvoir le développement local, uqbel ad d-nini promouvoir danik, ilaq ad d-nini est-ce que nesmis nemsefham ɣef le développement local, amek ara nexdem le développement local. Asmi ara nemsefham ɣef la notion-agi-nni, asmi ara nemsefham ɣef wayen yeɛnan, isem-is lḥerǧ ilaqen, neɣ ttawilat ilaqen, neɣ timusniwin ilaqen ara nsers sur le terrain bac ad nqeddem deg le développement local, u mbeɛd nezmer ad nehder est-ce que tella amek ara nexdem bac pour promouvoir le développement local. Ass-agi-nni, ur nexdim ni ɣef le développement local, ur nexdim ni sur, akken i qqaren akken-ik, promouvoir le développement local. Ma yella wamek ad d-tuɣaleḍ ar usteqsi-nni n zgelli, neɣ d-temmeslayeḍ ɣef iɛewwiqen i yettilin deg isenfaren-agi-nni n usnerni aɣelnaw. C'est que, akken i qqaren akken-ik, ulac une concertation, ulac ccwer. Tis snat diɣen-ik, ulac un diagnostic. Que ce soit l'administration, neɣ la société civile, neɣ ayen, soit ur sɛin ara timusniwin-nni, ur xdimen ara une formation, xaṭer nekk ḥeqq Rebbi, j'étais un peu étonné, xaṭer j'étais dans une école supérieure, ɣas melmi kan, asmi steqsayeɣ les étudiants sur les notions de développement local neɣ le développement durable, xaṭer nxeddem ɣef les objectifs de développement durable, asmi ara ten-steqsayeɣ ur ten-ttlumuɣ ara diɣen-ik, asmi ara tafeḍ étudiant neɣ l'étudiante en troisième année neɣ ad tɛeddi en quatrième année sur 25 notions de développement, u ya Rebbi refden snat neɣ tlata, sɛan kan tamuɣli fell-asen. Donc, ilaq tamusni, ilaq la formation ad tili. La formation, ɛla ḥsab le contexte, ɛla ḥsab akken i yettɛici umdan. Ass-agi tura, win iqqaren deg l'université, awah a Rebbi, ad yissin amek ara yessiweḍ timusniwin-nni ar ufellaḥ. Ar ufellaḥ yettɛicin deg udrar, a sidi, amek ara sen-yessiweḍ. Lḥaǧa nniḍen danik, awah a Rebbi danik l'université, neɣ l'association, neɣ ifellaḥen-agi-nneɣ ad mlilen deg umkan. Gal, par exemple, l'université ad teldi tiggura-ines i yimezdaɣ, i yifellaḥen, ad tili vraiment akken i ttilin deg tmura nniḍen. Mačči d les étudiants kan ara tt-ikecmen, mačči d les chercheurs kan ara tt-ikecmen, mais citoyen, ass-agi-nni, ilaq ad iẓer belli akken i qqaren akken-ik, l'université ad tejmeɛ akk, asmi tezmer ad tejmeɛ akk timusniwin, d nettat ara yilin, akken i qqaren akken-ik, d la locomotive, nettat ara yilin d aqerruy n le développement local, ad d-tefk tamusni, ad d-tefk lewṣiyat, ad d-tefk tamuɣli. Donc, d tagini, kunna, wigad-agi d les facteurs, ulac ccwer, ulac danik ayen umi neqqar le dialogue social, llant, ila lixṣaṣ ameqqran deg isem-is, deg tmusni d la formation, que ce soit deg ayen yeɛnan la collectivité, neɣ ayen yeɛnan l'université, neɣ ayen yeɛnan la société civile. D widak-agi-nni. En plus de ça, akken i qqaren akken-ik, le mode de gouvernance, la gouvernance locale testeḥq un mode particulier. Asmi ara d-nini ass-agi-nni, asmi ara d-thedreḍ ɣef l'État central, neɣ ad d-thedreḍ, asmi s kullec yeqqen wayen yeɛnan deg lɛaṣima, neɣ ar wayen yeqqen ar wayen yeɛnan, icudd ar, truḥeḍ alamma 200 kilomètres neɣ peut-être plus, alamma d la capitale, bac ad terjuḍ, yeɛni, tamurt, malgré que akken qqaren akken tella l'internet, yella tura le monde-agi akken qqaren akken virtuel akkit, mais ur netḥekkem ara deg-s, ur netḥekkem ara deg-s, donc c'est toujours la malgouvernance, akken qqaren akken. I ɣ-yeǧǧan ass-agi-nni mazal-aɣ deg afellaḥ meskin, ɣas melmi nella lǧihat-agi-nni n Muqan deg At Ɛebbas, adras-d meskin les dossiers neɣ toujours, isem-is, bac ad truḥeḍ à l'administration, bac ad tdemandiḍ l'aide neɣ un crédit neɣ ayen, ẓẓay mliḥ, ẓẓay mliḥ ɣef ifellaḥen-nneɣ, iwacu mazal-it nekkni nesɛedday akken i qqaren akken les institutions-nneɣ ur ɛawdent ara tamuɣli-nsent ɣef wayen i iɛeddan ɣef yimdanen-nneɣ. Sagi lukan tura, akken i qqaren akken, ṭṭfen en considération tiwaɣiyin iɛeddan deg tmurt n Leqbayel, wama tura waha Rebbi, soit taɣiwant neɣ l'administration, akken i qqaren akken, le mode-nni, la bureaucratie-nni taẓẓayant mliḥ, waha Rebbi, déjà l'administration ad teffeɣ, ad truḥ ar yimdanen ad ten-testeqsi, isem-is, timnaḍin-agi-nni ibeɛden mliḥ diɣen-ik, isem-is, ad tṣubbeḍ deg udrar, ad truḥeḍ ama d la wilaya deg Bgayet neɣ deg Tizi Wezzu, f yiwen n lkaɣeḍ, alors que tzemreḍ ad txedmeḍ à distance, tzemreḍ ad txedmeḍ mebɛid, tzemreḍ ad tceggɛeḍ deg l'internet. Donc d widak-agi-nni akk i d les facteurs i iqmen d uguren imeqqranen pour un développement. Après, isem-is le mode de gouvernance, ur nessaweḍ ara, ur nhedder ara ɣef la décentralisation, mais au moins déconcentrer, au moins ayen yeɛnan tiɣiwanin, neɣ les départements, neɣ ayen, ilaq ad sen-tefkem, ad sen-fken kra n ṣṣalaḥiyat bac ad ḥerken cwiṭ. F ayen yeɛnan, par exemple, amek ara gérin isem-is, même le, akken i qqaren akken le mode, isem-is le modèle de management daɣen, neɣ les pratiques managériales, d tiqdimin mliḥ, aṭas, tura zemreɣ ad k-d-iniɣ belli ḍurrent mliḥ mliḥ. Donc on est devant une urgence, l'urgence-nni tura, ilaq ad nruḥ, ilaq ad nemlil, ilaq ad nemcawar, amek, isem-is, ad nessiǧhed tilufa bac ad nessixfif ɣef yimdanen. Asteqsi nniḍen, d acu n tegnatin i izemren ad ɣ-d-ttunefkent akkagi akken ad nesnerni neɣ ad d-nerr azal i yeḥricen yemgaraden n tmetti n tmurt-nneɣ? Tanemmirt-ik ɣef usteqsi-agi-nni, d acu i yellan tura, comme akken qqaren akken-ik, d les opportunités pour un développement des filières locales pour un développement national. Asteqsi igerrzen, ala xaṭer ad uɣaleɣ toujours, xaṭer nhedder-d ɣef tmurt n Leqbayel. Ayen yeɛnan les filières locales. Ad k-d-iniɣ kan belli akken i d-bdiɣ ameslay ɣef wayen i imeyyzen mkul tamnaḍt, daɣen ad tafeḍ tamurt n Leqbayel, aṭas n leḥwayeǧ i tt-imeyyzen diɣen-ik. Lukan ad nehder ɣef les filières-agi-nni. Ad teṭṭfeḍ kan la filière oléicole, ad teṭṭfeḍ ayen yeɛnan azemmur d zzit uzemmur. Ayen yeɛnan tafellaḥt deg udrar. Ayen yeɛnan diɣen-ik l'élevage, ma Rebbi-agi-nni s wat sita neɣ d amaɛiz. Ad truḥeḍ diɣen-ik ar les filières nniḍen, l'artisanat. L'artisanat, par exemple, asmi ara d-thedreḍ, isem-is, timnaḍin deg tmurt n Leqbayel. Ad teẓreḍ ass-agi, asmi ara d-tiniḍ belli attan lfeṭṭa n At Yanni, attan lɛid anek n uṭapi deg lǧihat-inna, lɛid anek n tẓerbit akken i d-nenna deg lǧihat-inna, lɛid n, isem-is la poterie s lǧihat-inna, lɛid, isem-is timliliyin n ifellaḥen. Aṭas i n-txedmen, lɛid, isem-is n iniɣman neɣ la figue, deg At Wemɛuc neɣ deg Bgayet. Asmi ara d-tiniḍ llant kra n temnaḍin deg tmurt n Leqbayel bnant ɣef les métiers. D'ailleurs, la renommée-nsen, amek i llant meɛrufit, meɛrufit s les métiers-nsen. Donc, asmi ara k-d-iniɣ At Ɛebbas, At Ɛebbas ad d-tiniḍ tura mkul tamnaḍt dinna tesɛa le métier. Iruḥ, mazal cwiṭ yella, neɣ mazal-it yella, dinna d tamsalt nniḍen. Donc, le potentiel yella. Les filières, isem-is bac ad k-d-hedreɣ, tessawḍeḍ les filières, u bac ad k-d-iniɣ mazal cwiṭ. Mazal cwiṭ, axaṭer iwacu, lukan ad d-nini filière, c'est que tesɛa lsas, axaṭer une filière bac ad d-tiniḍ, akken i qqaren akken, c'est un tout, daɣen-ik. La filière ass-agi bac ad thedreḍ ɣef la filière oléicole, ça veut dire tesɛiḍ une organisation, tesɛiḍ un savoir-faire iban, tesɛiḍ un mode de formation, tesɛiḍ par exemple ttawilat, lḥerǧ yella, alors que c'est pas le cas, mazal. Kul nhedder kan ɣef widak i ixeddmen deg isem-is, deg le domaine-agi-nni, llan widak i ixeddmen, llan widak i yesseǧhiden même timusniwin-nsen, akk les relations, Allah ibarek. Deg sya ar zdat nezmer ad d-nini ɣef tella une filière oléicole deg tmurt n Leqbayel. L'élevage diɣen-ik. Asmi ara teẓreḍ diɣen-ik widak ass-agi yettrebbin tisita neɣ ixeddmen, surtout widak ixeddmen amaɛiz, atan tezzi-d fell-as lehlak. La brucellose-agi atan texdem akken i qqaren nek ɛziha deg-sen. U ilaq ad ten-iḥader yiwen, ilaq diɣen-ik ad ten-irafeq yiwen, ilaq yiwen la formation lɛali. Ass-agi deg ussan imezdaɣ n imesdurar tura xeddmen amaɛiz s waṭas, axaṭer mačči akk lɣaci zemren ad d-aɣen tisita. Tisita tura wani tent-isɛan nekkni, wigad i ixeddmen beaucoup plus deg les industriels-nneɣ, asmi ara d-tiniḍ wigad i ijemɛen ayefki, neɣ widak i ixeddmen la transformation industrielle, neɣ semi-industrielle n uyefki-agi-nni ɣer ufermaj neɣ les produits laitiers. Mi mecṭaḥen i diɣen, ilaq ad iḥareb yiwen fell-asen. Xaṭer d widak-nni ara k-d-yawin isem-is un développement, umi nessawal le développement local inclusif, neɣ le développement local yeqqnen akk timusniwin, icudden akk timusniwin yellan s lǧiha. Yella le développement i yesteḥqen adrim ameqqran mliḥ mliḥ, xaṭer yeqqen ar widak les porteurs de projet neɣ les opérateurs économiques i neqqar akken-ik, llan widak nniḍen llan d imecṭaḥ. Imecṭaḥ-agi daɣen ilaq ad ten-iḥader yiwen, ad sen-yefk daɣen ttawil igerrzen, bac ur ttruḥunt ara tmusniwin-agi-nni. Asmi ara k-d-iniɣ belli yella d acu i imeyyzen tamurt n Leqbayel seg tagi, d les métiers-agi-nni imecṭaḥ, d lḥirfat-agi timecṭaḥ, anta d ass-agi-nni menacées. Nekkni nseyya waḥed aseggas ɛamayen-agi-nni bac ad nsiǧhed ixeddimen-nneɣ. S umɛawen, bien sûr, s la solidarité, mačči d tadrimt i yellan gar-aneɣ. Bacu les métiers-agi-nni, nettaṭṭaf-d, par exemple, lǧihat-nni n Buɣni, deg At Mendas, nseyya ad nesdukkel akkagi-nni les artisans, akk sidi, pour créer, ad nexdem un réseau neɣ tadukli i yellan s lǧihat-nni kan, bac ad nefk ṣṣura neɣ i widak nniḍen bac ad dduklen belli deg tadukli i d-yettawin ttawilat, tadukli i d-yettawin ṛṛay iṣewben iṣelḥen. Mais akken i qqaren akken tura, le potentiel yella, les opportunités llant, mais d tadukli-nni is mazal ur tt-nufi ara mliḥ mliḥ, mačči akken i nebɣa ad tili. Axaṭer iwacu? Akken i k-d-nniɣ, akken i ilaq ad tili une concertation, ilaq diɣen la frustration i yellan au niveau, par exemple, les porteurs de projet, widak i yebɣan ad xedmen l'artisanat, neɣ widak i ixemmen ad xedmen tafellaḥt-agi-nni deg udrar, neɣ l'élevage diɣen-ik, ilaq ad nessiweḍ ad s-tt-nekkes. Bac ad tessemkar ad tessiweḍ ad s-tekkseḍ, ifellaḥen-nneɣ ɛyan s win ara d-yasen ad sen-yefk les promesses, neɣ ad ten-yewɛed, umbeɛd ad iruḥ. D annect-agi d problème. Ilaq la concertation, ccwer-agi ad yili permanent. Mačči tikkelt deg useggas. Awah a Rebbi, chaque mois ad ilin inejmuɛen akkagini. Allah ibarek tura atnad aṭas i ixeddmen akkagini, isem-is inejmuɛen-agini pour sensibiliser, ɣas melmi nekkni daɣen i nexdem, isem-is, timlilit avec le monde associatif daɣen deg lǧihat-inna n At Ɛebbas, deg Muqa. Lumeɛna diɣen-ik d ayen igerrzen, asmi ara d-naf belli le monde associatif tura deg tmurt n Leqbayel welhen iman-nsen ɣef leḥwayeǧ-agi-nni, ɣef tdukli, ɣef ccwer ilaq ad yili. Ɣef wayagi i ak-d-nniɣ deg tazwara, la société civile tura d nettat i yezmer ad tili d tigejdit, nettat i yezmer ad tili d aqerruy, bac, isem-is, les opportunités i yellan akkagini, ad tent-tessiweḍ, ad tent-tesseqwi, wa ad texdem une sensibilisation i daɣen-ik, ad tefk lǧehd daɣen-ik i tɣiwanin neɣ i la wilaya bac ad tent-twelleh ɣef les réalités i yellan du développement deg tmurt n Leqbayel. Xaṭer lwali asmi ara d-yas d ajdid neɣ le staff-nni-ines neɣ mačči d ccerṭ ad ilin ffɣen sur le terrain ẓran. Mais isem-is la société civile neɣ les associations, tinejmuɛin neɣ, isem-is les comités de village ẓran d acu i yellan. Donc ilaq nutni ara yessiwḍen ṣṣut-nsen, yeɛni akken i qqaren akken les décideurs. Donc les opportunités llant. Bac ad k-d-iniɣ les filières mazal, mi ixeddim llan widak i ixeddmen, llan akkagini, mi yella lixṣaṣ daɣen-ik ameqqran. Lumeɛna acu ara k-d-iniɣ, les filières-agini, bac nessiweḍ ad tili une filière, akken i qqaren akken-ik, d lḥaǧa tameqqrant une filière, testeḥq anejmuɛ, testeḥq tamusni, testeḥq la formation, testeḥq lsas ad ilin yeǧhed mliḥ mliḥ, d lemɛawana diɣen-ik, bac ad nexdem akken i qqaren akken-ik, même les porteurs de projet neɣ les artisans, ad s-nerr azal, surtout diɣen-ik tilawin i yellan, axaṭer nekkni deg le monde diɣen-ik rural, deg l'espace rural deg tmurt n Leqbayel, aṭas, isem-is aḥric ameqqran, l'artisanat, aḥric ameqqran diɣen-ik tmusniwin-agi atan ar tlawin. Donc, asmi ara teẓreḍ tura la structure sociale deg tmurt n Leqbayel, mazal, isem-is le côté-nni traditionnel, mazal-it yeǧhed, mazal diɣen akken i qqaren akken-ik yeqwa, malgré akken i qqaren akken-ik tella l'immigration, tella l'ouverture sur, akken i qqaren akken-ik, ɣef l'Europe, tella isem-is les moyens de communication, mais ilaq un accompagnement, ilaq une mobilisation, ilaq une sensibilisation tameqqrant. Voilà. Asteqsi-nneɣ aneggaru, d acu d asumer-ik i yeḥricen yemgaraden n yisental n leqdic ɣef yiwet n temsalt i d-yettawin, yeɛni afus n tallelt taɣelnawt, akken i ttemcabin yeḥricen n tmurt? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, ayen yeɛnan tura, nezmer ad nexdem comme recommandation neɣ lewṣiyat, par exemple, ɣef wayen yeɛnan les activités, neɣ ɣef wayen yeɛnan isem-is, le développement local, ɛla ḥsab ayen yemyezin tamurt n Leqbayel. Nekkni nessawal dima, ilaq ad tili une concertation. Ilaq ad nuɣal ad neddukel, bac déjà nemcawar. Asmi ara nemcawar tura, ilaq mačči kan d imezdaɣ n taddart neɣ n lɛerc neɣ d ayen, ilaq ass-agi ad nessiweḍ ad tili yid-neɣ tɣiwant, ad tili la wilaya, ad ilin imezdaɣ n taddart, ad ilin la population cible, widak i teɛna temsalt, lukan ad nehder ɣef l'artisanat neɣ ɣef l'élevage neɣ ayen, ilaq ad ilin ḥeḍren yid-neɣ. Ilaq ad tili tmeṭṭut d urgaz, ad ilin ḥeḍren, ilaq ass-agi l'université ad teḥḍer yid-neɣ, ilaq tura ad teffeɣ. Nekkni, bon, nẓer quelques initiatives, mais ixuṣ, mačči akken i ilaq ad tili, mazal ur nessaweḍ ara au moins un degré i nezmer ad nini belli tella nexdem une concertation. Akken i d-nenna akken-ik, ilaq le côté institutionnel, à travers isem-is, les élus, ilaq ad ffɣen, ilaq ad ṣubben danik, xaṭer c'est toujours bien asmi ara ẓren imezdaɣ-nneɣ, mačči d lmir kan d aqerruy, lameɛna ad yili le staff-nni, isem-is tɣiwant, beaucoup plus. Neɣ ad ẓren diɣen-ik deg la wilaya ttaken intérêt, neɣ ttaken akken qqaren akken-ik lihtimam ɣef winat, ɣef iḥercan-agi yeɛnan les spécificités neɣ les secteurs d'activité. Da deg tmurt n Leqbayel, asmi ara d-nini, lukan ad nehder ɣef la chambre-agi n tfellaḥt, neɣ ad nini ɣef l'artisanat, ilaq ad tili lemɛawna-agi gar-asen diɣen-ik, xaṭer tura tamurt n Leqbayel mačči d l'industrie kan, mačči d l'agroalimentaire, mačči d les ports kan i yellan, neɣ le tourisme-agi, akken qqaren akken-ik, ma zemreɣ ad s-semmiɣ tourisme de masse. Lameɛna tura, l'avenir-ines, akken i qqaren akken-ik, d ayen yeɛnan deg l'espace rural, ilaq ass-agi ad nini belli l'espace rural-agi ilaq ad s-yerr yiwen azal. Nehder-d ɣef tfellaḥt deg udrar, ilaq ad nehder ɣef le tourisme daɣen-ik deg udrar neɣ le tourisme rural, ass-agi daɣen-ik timusniwin-nni akk i t-yeɛnan, isem-is, lḥirfat akk ilaq ad tent-id-yejmeɛ yiwen. Au niveau de chaque wilaya, ilaq ad yili une souplesse, ilaq ad ɛawnen mliḥ mliḥ les porteurs de projet, que ce soit le mode, yeɛni, n urafeq, amek ara trafqeḍ afellaḥ, actuellement mačči akken-ik. Ilaq ad nelḥu d temɛict-is, ad nelḥu d lɛeqliya-ines, ad nelḥu akken i yettxemmim daɣen-ik. Wagi d arafeq, xaṭer un accompagnement yesɛa les techniques. Mais ayen i nẓer tura, que ce soit les métiers, neɣ l'artisanat, neɣ tafellaḥt, ilaq kan ad testeqsim ifellaḥen-nneɣ, ad awen-d-inin, ad awen-d-inin s'ils sont satisfaits neɣ ala. Amek ara tessiwḍeḍ l'information ass-agi, nemlal-d kra ifellaḥen, wwin-d les crédits pour l'élevage et tout, a sidi, deg lbanka n tfellaḥt, ur fhimen ara msakit d acu. Tant de, ad sen-d-ṭalaben xedmet-d lekwaɣeḍ-agi, xedmet-d, xellṣet akkagi, lameɛna ur ẓrin ara anda ara ruḥen neɣ i wacu. Donc, ilaq ad tili une concertation akk les acteurs ad dduklen, widak akk i yesɛan ixeddim neɣ zemren ad d-fken tamusni neɣ isem-is ixeddim-nsen, zemren, ilaq ad kkin deg isem-is, Deg lecɣal-agi-ni ilaq ad yili. Après, annect-agi-ni, les wilayas, au niveau des wilayas, zemren daɣen, neɣ au niveau des communes, mada bina nsel belli yella la rencontre, la concertation, par exemple, dans chaque wilaya, ɣef wayen yeɛnan les métiers. Annect-agi-ni yezmer daɣen ad t-id-texdem la chambre des métiers, neɣ la chambre de l'artisanat, isem-is l'artisanat des métiers, neɣ tin n tfellaḥt, neɣ deg l'université yezmer ad texdem annect-agi-ni. Diɣen-ik, au niveau des tɣiwanin diɣen-ik zemren ad xedment, yiwen n lweqt, tella yiwet n l'idée sur, akken i qqaren akken-ik, anejmuɛ les opérateurs économiques de la Soummam. Au moins d lḥaǧa lɛali, malgré que mazal ur d-tban ara sur le terrain, lameɛna ilaq yiwen ad iruḥ vers, isem-is akken-ik, d anejmuɛ. Ula ma tella zik-nni tella tejmaɛt deg taddart, tura yiwen ilaq ad yessewseɛ tajmaɛt-agi-ni, ad tt-yerr au niveau, akken ad teqqareḍ akken-ik, au niveau de la collectivité, au niveau de la wilaya, au niveau, isem-is, deg tɣiwanin deg ugar-asent. Même sur le plan, akken i qqaren akken-ik, informel, axaṭer ad mlilen lɣaci, juste ad mlilen, isem-is, l'occasion-agi yezmer ad tt-id-tawi la société civile, tezmer ad tt-texdem, isem-is, tɣiwant neɣ la collectivité, tezmer daɣen ad tt-texdem l'université. Donc, ayen yeɛnan les différents secteurs d'activité, akken i d ak-d-nniɣ, bac ad nehder ɣef la spécificité territoriale, nekkni, d acu i d aɣ-imeyyzen, ilaq ad nefk tamuɣli tura ɣef wayen yeɛnan les métiers. Le développement local mačči d ayen yeɛnan kan les projets meqqren ad d-tawiḍ, axaṭer un projet meqqren ilaq ad s-tḥesbeḍ daɣen ass-agi-ni. Aqbu, par exemple, ma yesɛa une zone industrielle, heddreɣ toujours fell-as, axaṭer tesɛa daɣen-ik aṭas n unat, aṭas n wuguren i yellan dinna sur le plan environnement, ɣef wayen yeɛnan aman, neɣ ayen yeɛnan la qualité du sol, neɣ ayen yeɛnan tafellaḥt deg lǧihat-nni, ilaq yiwen ad, isem-is, il faut prendre en considération, isem-is, que tamsalt n le développement local mačči d tamsalt d akken-ik d l'industrie tameqqrant neɣ ayen. Ilaq ad nẓer belli que, d'après un diagnostic, tamurt n Leqbayel teqqen ar tmusniwin-agi-ni. C'est pas étrange, ass-agi-ni, lukan ad naf, toujours ttuɣaleɣ, par exemple, le sud n Fransa, neɣ ɣer la Catalogne, neɣ axaṭer tigad-agi-ni, refdeɣ-tent-id comme des exemples, ɛla xaṭer, isem-is, yella aṭas les points i yellan nettemcabah. Nettemcabah deg ugar-aneɣ. Alors que nutni, aṭas n temnaḍin, par exemple, deg la Catalogne, ur tettafeḍ ara am nekkni akka deg luzinat imeqqranen, neɣ mačči d ayen i ṭṭalaben. Ṭṭalaben tesɛiḍ le métier am lebni, la façon, par exemple, de construire, les métiers-nni mazal llan. Nekkni tura, les métiers-nneɣ anwa i s-mazal, par exemple, yebnu s wedɣaɣ. Yuɛer ass-agi ad tafeḍ yiwen yebnu s wedɣaɣ, les métiers am tagi. Même tura, même win ixeddmen aqermud am zik-nni deg tmurt n Leqbayel, ur tettafeḍ ara win ixeddmen anat aqermud akken ilaq. Les métiers n zik-nni, anida-t win ixeddmen tura, win ixeddmen aẓeṭṭa, neɣ ibernyas, neɣ aḥembel, neɣ lfeṭṭa, atan, bon, tella, daɣen-ik tesɛa uguren-ines, daɣen-ik isem-is, l'artisanat nniḍen daɣen-ik. L'artisanat surtout i terfed tmeṭṭut, d tin i yellan deg urgaz mačči kif kif, axaṭer ass-agi la situation tura, argaz yezmer ad iḥerrek akka cwiṭ malgré uguren, mais tameṭṭut xaṭi. Diɣen-ik, au niveau de l'entrepreneuriat deg l'espace rural, aṭas daɣen-ik n ixeddim i yettrajun. Donc, les modes de formation, l'accompagnement, ilaq ad ɛiwden. Les secteurs d'activité daɣen-ik, tmurt n Leqbayel, nniɣ-ak-d, am ayen yeɛnan tafellaḥt, tafellaḥt deg udrar, les métiers, neɣ ayen yeɛnan le tourisme, par exemple. Ilaq ad nruḥ s wayen i nesɛa, s wayen i ɣ-imeyyzen ɣef lǧihat nniḍen. Axaṭer tamuɣli n tura, am akken ad d-tiniḍ, ur d-tban ara, c'est flou, ɛla xaṭer les projets yellan, ils prennent pas en considération. Ẓriɣ ara tura nekkini lukan ad k-d-fkeɣ un exemple, ɣas melmi kan, l'aménagement, une partie de la ville n Bgayet, asmi ara d-taweḍ balak teẓriḍ-tt, ttjur-nni teẓẓun akken tura ad qelɛen ttjur i yellan, c'est un patrimoine, il faut le dire, meqqrit, d ayen akk, mais c'est un patrimoine, c'est un patrimoine de la ville-nni, bac ad ten-tekkseḍ ad d-tawiḍ ttejra nniḍen, qui coûte, akken i qqaren akken-ik, d adrim, tadrimt tameqqrant, ur teḍmineḍ ara ad tt-teẓẓuḍ lweqt-agi n unebdu. Ur teḍmineḍ ara tura ad tɛic ur tettɛici wara, ulamma tɛac, d acu d lfayda ara k-d-tefk, sur, par exemple, isem-is, f la ville-nni, neɣ, isem-is, f l'environnement, f la spécificité environnementale i yellan deg umkan-nni. Donc, d annect-agi-nni i d uguren diɣen-ik. Annect-agi, ncallah, ilaq ad yessijhed yiwen lemɛawna, akken i k-d-nniɣ, une concertation, il faut savoir aller vers, akken i qqaren akken, des diagnostics. Tura les partenaires n tmurt-nneɣ ttaken tamuɣli igerrzen mliḥ mliḥ ɣef tmurt n Leqbayel, xaṭer aṭas i yebɣan ad d-asen ad xedmen. Nekkni daɣen, vu daɣen la dynamique i yellan deg la société civile, neɣ deg la société-nneɣ en général, neɣ ar imezdaɣ-nneɣ daɣen, d annect-agi i d-ijebden les partenaires bɣan ad d-asen ad xedmen, que ce soit des partenariats, neɣ des projets, neɣ ad mbadalen timussniwin gar imezdaɣ, par exemple, akken qqaren akken la Méditerranée, ttaken tamuɣli igerrzen ɣef tmurt n Leqbayel. Donc, d isem-is, les acteurs-agi du développement, ilaq, il faut aller vers, akken qqaren akken les conventions de partenariat, les universités neɣ ur tent-yuɣ wara diɣen, sɛant quand même, sɛant des compétences en matière de formation, neɣ de collaboration, neɣ de l'événementiel. Les associations neɣ daɣen, malgré tout daɣen, llant tidak i iǧehden daɣen, xeddment ixeddim igerrzen sur le terrain. Donc, tiɣiwanin daɣen ilaq ad ṭṭilent i wannect-agi-nni, il faut le prendre en considération. D annect-agi i izemren, isem-is, ad nexdem, isem-is, le secteur-agi, le secteur d'activité-agi-nni, déjà, ad nesɛu tamuɣli igerrzen fell-asen, bac ad nẓer amek ara nexdem, isem-is, amek ad nemɛawan akkit pour développement de ces secteurs d'activité selon, akken i d-tenniḍ, la spécificité n tmurt n Leqbayel. Akkagi nfuk isteqsiyen-nneɣ, i d-nini tanemmirt a Mass Muḥend Ameqqran Ɛebdelli, i d-yusan ass-agi d inebgi n wawal n wass-a, i fi nemmeslay ɣef usnerni aɣelnaw. Tanemmirt-ik a Mass Muḥend Ameqqran Ɛebdelli, amar awal n taggara. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ ɣef uɛaruḍ-agi-nni. Tefkam-aɣ tagnit, nefka-d kra n tmussniwin. Ncallah ad nettemlili deg teswiɛin n lxir. Ttmenniɣ i la radio-nwen, comme projet, akken i qqaren akken ad tnejḥem aṭas. Ad tbanem, ẓriɣ belli c'est un projet akken i qqaren akken igerrez mliḥ mliḥ sur le plan daɣen maghrébin. U ncallah, akken i d-nenna akken tazwara, d tagini i d tamezwarut, mačči d taneggarut, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka i nili newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad s-nini tanemmirt i yinebgi-nneɣ lḥerma. Kunwi, kunemti i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt-nwen, ad wen-nefk ttiɛad ar lewqat nniḍen akk d inebgi nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di lehna.